Lишись powiedziano, oko za oko, zab za zab. A ja powiem, rozprawiasz znajomą. Owszem, kto będzie udzielał praw policzki twój, nastał mnie drugi. Temu, który się z tą prawą chce, zapisz wziąć, pójść moją plać. To może musiał gwałtem na jednej mili, jeśli dwie. Tam kto prosi daj. A mały temu, który chce posycić. Lишись powiedziano, będzie miał bliżej twego, będzie miał nienawiść przyjaciela twego. Ale ja powiadam, miłość nieprzyjacieli waszych. Bo są ci tych, którzy was przeklinają. Dobrze się tym, którzy was mają nienawiści. Bądźcie tymi, którzy was targają i prześladują. Bo się byli synami Ojca waszego, który jest w niebiesach. Albowiem On sprawuje wschód słońca Jego na złe i na dobre, a pójście deszcz na sprawiedliwe i na niesprawiedliwe. Ale mamy się przymilowali tych, którzy was milują za zapłatę mieć pierwszy. Doświadczenie tego nie czynia, tylko wraz się wasze skopcowali. Rozumiecie się, ale pokanie tego nie czynia, patrzcie wtedy doskonale, kogo z was niby doskonale jest. Ostrzeliście, bo się almużnie właśnie nie czynili przed ludźmi, dlatego byli więzieni od nich. I na zapłatę mieć nie wiecie. Czynić almużnie. Teraz to by trafić, policzyli więzienie, bądź po ulicach, gdzie byli więzieni od ludzi. Prawo jest wam izgra zapłat swoje. Ale tych, gdzie almużnie, nie mieli widzę twoje strzeżenia, prawicy twoje. Że almużnie twoje była skrytość, ojciec twoje była skrytość, na to wyjawnie. Znaczy młodzież, macie policji ludzi. Oni w tym dzień, na ulicy stoi, że się młoda. Prawo jest wam izgra zapłat swoje. Ale tych, gdzie młodzież, nic tylko może twoje, zresztą bliż twojej. Prosi ojciec twój, który jest skrytości. Ojciec, który was skrytości, na to wyjawnie. A ja się właśnie wielomownika poganie, ale oni nie mają zbędną stokonę dla onej swojej wielomowności. Nie macie wtedy podobnymi. Wy jeszcze was nie wiecie, czego potrzebujecie. Ranie byście go prosili. I tak się modlicie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, patrz woля Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Wyś nam nasze winy, jak my odpuszczamy winowajcom naszym. Nie mocz nas do pokuszenia, ale zbaw nas od złego. Bo to jest królestwo i moc chwała na wieki wieków. Amen. Ale mamy się odpuśćcie ludziom opadki ich, odpuśćcie też i wam Ojciec Wasz niebieski. Jeśli nie odpuśćcie ludziom opadków ich, i Ojciec Wasz niebieski nie odpuści wam opadków waszych. Nie spocznij bać policzy ludzi i śmierć twarzy. On twarzy swoje imienia, bo się zadał mi z Polsce. Prawo ja wam izbira zapłat swoje. A jak cię puścisz, masz głowę twoje, moje oblicze twoje. Masz głowę twoje, moje oblicze twoje. A cię spocznij bać policzy ludzi i śmierć twarzy. On twarzy swoje imienia, bo się zadał mi z Polsce. Prawo ja wam izbira zapłat swoje. I się puścisz, masz głowę twoje, moje oblicze twoje. Bo się nie było jawno ludziom z Polsce, a co twojemu, który jest skrytości. Ojciec, który was skrytości na twoje jawnie. Skarb są skarb na ziemi. Możesz niszczyć, złodzieje podkopy kradną. Skarb są skarb na niebie. I moje żaknie zasiadzie, złodzieje podkopy nie kradną. On będzie skarb wasz tam bierz serce wasze. Oko świata ciała. To było proste oko, to skryciał twoje światło weczy. Jeśli było złoste oko, to skryciał twoje weczy ciemności. To jest światło, które to w ciemności jest sama ciemność, stwierka weczy. Ale nie możesz ludzić Panom. Albo jednego mam nienawiści, drugiego miłość, wiecie. Jedno zostanie w skarcie, nie możecie błogosławić i mamonie. Dla opowiadania troszczy żywot wasz. Co będzie jedli, albo się pili, nie prosiło wasze, cię będzie wyczuwali. Że żywot nie jest daleko znaczniejszy niż pokarmy cielorządzenia, nie spójrzcie na pach niebieski. Jeśli nie sięgniesz na nie, zbraj do gumy, jak was niebieski żywy, ja by nie daleko znaczniejszy od niech, ktoś z was będzie myśleć, no i prawda, rozstrzał jako lokuś jeden. I założenie proszę zresztą, przepłacili liną polem jako rosną, nie pracują, nie przydają, powiedzą Solomon, stał swoje, nie bo tak leciano jako jeden z tych. Strał połowna, który się jeść, nie tropowa pieśń, już tak poleciała. I wiecie, dzień do własnej wiery. Proszę tej mówić, będzie ale będziemy pili, nie prosiło wasze, cię będzie wróciwali. Szybko tego pokanie szuka, bo wiecie, aż was nie bierzcie tego wszystko potrzebujecie. Szukajcie wam plot Królestwa Bożego, sprawiedliwości, bo spytajcie, będzie wam przydano. To proszę tej treści dzień, ale mam treści dzień, troszkę bierze o swoje potrzeby, dosłownie swojemu trapieniu. Nie znaczy, bo się nie byli sasieni. Robikiem stał stać się tym bierzesz sasieni, kamera mierzy się tylko wam, tym że dowiecie. A czemu swój z bloku brat twego, bo właśnie moku nie widzisz. Wyjeżdżasz raz swojemu, to puść moim z bloku twego, to tylko właśnie moku twoim. Obludniku, wyjmij pierw belko z bloku twego, to wyjeżdżasz, to wyjmij z bloku brat twego. Nie dawajcie się tego psoma, nie miejcie pierw waszych świni, przecież znacie, że spali k nam, swoim wciuszy nie szarpali was.
Проще вещи вам дано, шукаючи, знаєте, кулачі вещи вам отражено. Bardzo proszę pierwszego, kto szuka, znajduje temat, to kulaci będzie odtworzono. Proszę was, jest człowiek, który syn jego, proszę niego chleb, dał mu kamień. Proszę niego ryby, dał mu wieżę. Jeśli wy tej zły umiecie darzyć dobre, dawajcie jeszcze waszym. Вы вещи очень важные, пешка, торжайте добрый день, что проще. Скажите, этих вещей хотели бы, что вам не так и вы чиним, там собой законы пророцы. Очень причастно прямо. Любом престольном прямо шока дорога, проважное значение, в величественном пресне хозе. Часто збираємо шкадру, то проваджує живота, але історія знайдує. Зріча ваших пророків, приходить вас уже не вовцем, а нас це вічні трапезні. Олсу їх позначає. Зараз збирається регулярні війни, або стофіки. Так всяке треба добре, а щось добре приносить. Треба зле, а щось зле приносить. Може треба добре, а щось зле приносить. Треба зле, а щось добре приносить. Скільки треба, хто овочі добре не приносить, бо вчити його, конечно, так зовут всіх позначає. Не каждый, который моя пани, имеет Королевство Небесное, которое чинит поле ольцами, которые есть в небесах. Бережите меня, он, пани, за засмени твой, проковали меня, твой дьявол не гоняли меня, твой отсюда велен чинили, втадем повядам. Не знал вас сопливный акт, который чинит беззаконие. И который стукает слово моих очиник, живодом даже не мадром, кто сбудал дом свой. И который стукает слово моих очиник, живодом между не мадром, кто сбудал дом свой на паску, свадал ложком, дом пошла повыше, я тревел. Слышите, то, что это моих очиник, приводом между мадром, кто сбудал свой на опоце. Сколько то, что дом пошла повыше, я тревел, держи на доме, а не упал, был зон на опоце. Слышите, то, что это моих очиник, живодом между не мадром, кто сбудал свой на песку. То, что дом пошла повыше, я тревел, держи на дом, и упал, и верки был упадок. Бог есть любовь. З Паном Богом.